sebagai wakil gubernur Maluku tahun 2025-2030. Yang kami hormati para pengusung, partai-partai pengusung, yang kami muliakan Bapak-bapak Imam Masjid Raya Kota Bula maupun masjid-masjid lain beserta sini. Yang kami hormati seluruh pemerintahan atau pemangku kepentingan yang ada di Kota Bula. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita sekalian. Shalom. Yang jelas bahwa beta Abdul Kadir Selano sebagai perwakilan dari Seram Selatan, di mana dari Teluk Elpaputih sampai dengan Ulahahan, mereka sampaikan salam kepada basudara semua yang ada di Kota Bula, bahwa mereka yang ada di selatan siap memenangkan Bapak Haji Abdullah Vanath beserta Bapak Hendrik Lewerissa tanggal 27 November nanti. Olehnya itu, beta jalan dengan beliau, mulai dari Ulahahan, Teluk Elpaputih sampai dengan hari ini, malam ini beta di Bula. Dan pada kesempatan ini, Bapak Ibu semua tahu bahwa, lihat bahwa beta punya kaki sakit. Tetapi ini adalah sebuah perjuangan dan komitmen besar untuk bagaimana sudah saatnya katong memenangkan Pak Hendrik Lewerissa dan Abdullah Vanath di tanggal 27 November. Karena itu, beta mau tes lapangan. Nomor berapa? Nomor berapa? Tanggal berapa? Tanggal 27 November. Kita siap dilantik Bapak Haji Abdullah Vanath beserta Bapak Hendrik Lewerissa. Seng kaleng-kaleng, sudara tuang. Seng kaleng-kaleng. Jadi, yang jelas bahwa beta sampaikan katong pung Abang Haji punya rekam jejak selama beliau pimpin Kota Bula, yang kemudian beliau letakkan pondasi perekonomian di Kota Bula. Itu artinya bahwa kolaborasi antara eksekutif dan legislatif, dalam hal ini Pak Hendrik Lewerissa dengan Haji Abdullah Vanath, tidaklah kaleng-kaleng. Karena pengalaman beliau selama 10 tahun menjadi eksekutif, artinya bahwa katong lihat dengan tiga kandidat yang ada di Provinsi Maluku, tentu katong akan lihat rekam jejak bahwa dari rekam jejak tiga kandidat ini, itu yang paling pantas dan yang paling pas untuk bagaimana mengurus katong punya kebutuhan di 11 kabupaten kota ini adalah Pak Hendrik Lewerissa dan Bapak Haji Abdullah Vanath. Dong setuju ka seng? Dong setuju beta bicara par basudara samua yang ada di Bula ini ka seng? Katong harus setuju. Karena beta selalu sampaikan beberapa kesempatan yang katong bajalang, beta selalu bilang bahwa Abang Haji ini adalah simbol kebangkitan orang Seram. Nah, orang Seram ini ada orang Seram keturunan Jawa, orang Seram ini ada orang Seram keturunan Buton, orang Seram ada keturunan orang Sumatera, orang Seram ada keturunan orang Kalimantan, dan seterusnya, dan seterusnya. Ini katong pung kesempatan. Bapak Ibu, basudara semua, seng ada orang laeng yang bisa bangun Maluku ini. Seng ada lai, seng ada. Beta bicara di hati bahwa dari tiga kandidat yang ada, beta ikuti dong punya rekam jejak. Dan beta bajalan dengan Abang Haji itu sudah dari 2013. Di mana bulan Desember itu putusan MK, dan waktu itu putaran kedua, katong selisih 3.000 suara dengan Pak Bib waktu itu. Dan beta pulang di tanggal 24 dengan motor dan beta ketabrakan pada saat itu. Sampai sekarang beta punya kaki gangguan ini, karena pada saat itu beta ketabrakan di tanggal 24 Desember di Jembatan Ruata. Itu karena beta pung kecintaan kepada beliau, bahwa sapa yang bisa bangun Seram 11 kabupaten kota ini? Seng ada, puang, seng ada. Seng ada, tidak ada. Selain Pak Hendrik Lewerissa dan Haji Abdullah Vanath. Beta di selatan, beta di Maluku Tengah, tetapi beta ikuti perkembangan beliau di Bula. Ternyata beliau di kabong. Beliau urus beliau pung tatanaman di kabong. Tetapi hasil survei yang muncul, bahkan hasil intelijen, bahwa wakil gubernur yang posisi tertinggi adalah Haji Abdullah Vanath. Makanya samua orang dari ujung sana, samua orang datang ke Bula ini untuk silaturahmi dengan beliau, datang mi pinang beliau. Ini katong pung tokoh, tokoh kebangkitan Seram. Ini bukan katong rasis, tapi katong pung tokoh kebangkitan Seram. Karena selama ini, dengan 600.000 lebe di tiga kabupaten ini, Kabupaten Seram Bagian Barat, Kabupaten Maluku Tengah, Kabupaten Seram Bagian Timur, itu kurang lebih 600.000 lebe. Katong su parcaya orang selama ini. Katong sudah parcaya kasi orang selama ini untuk urus katong. Seng ada waktu lain, seng ada kesempatan lain. Karena katong seng parcaya dorang. Katong tidak parcaya dorang, karena kita sudah buktikan. Yang ada hanya kekuasaan buat dorang punya pribadi, buat dong pung keluarga, buat dorang punya istri. Dan salah satu yang dibunuh adalah Abdul Kadir Selano. Beta ini mantan ketua DPD Partai Amanat Nasional yang dibunuh. PAN Kabupaten Maluku Tengah yang dibilang Abdul Kadir Selano ini beta ini, Bapak Ibu. Tanpa beta punya kesalahan, beta punya kontribusi buat beliau, ke Banda beta pigi, ke selatan beta pigi, sampe tenga malam beta ator semua, ke utara beta berangkat. Demi apa? Demi dia pung bini harus jadi DPR RI. Beta harus sampaikan, karena beta bicara beta seng fitnah. Beta bicara ini batul apa yang beta rasakan. Tetapi ternyata Abdul Kadir Selano dibunuh, saudara-saudara. Karena apa? Karena kekuasaan, syahwat yang dong miliki. To, kalu dong bunuh orang dalam suatu organisasi, berarti kan dong seng paham to? Dong seng paham organisasi to? Karena ini kader-kader PAN terbaik. Tetapi beta su pastikan buat Bapak Ibu semua, bahwa PAN Maluku Tengah maupun PAN provinsi sebagian, itu semuanya sudah lari ke Hendrik Lewerissa dan Abdullah Vanath. Catat itu. Ini bukan kaleng-kaleng. Ada beta pung tamang ketua di sini, Aldo Sagei. Dia harus dengar ini. Dan beta sampaikan ini karena memang ini betul. Ini betul. Ini betul. Ini terjadi buat beta punya pribadi, buat beta punya diri, tanpa punya kesalahan. Ketua DPD berprestasi karena ciptakan tiga anggota DPRD di Kabupaten Maluku Tengah periode 2024-2029. Nah, olehnya itu, beta punya bapa-bapa, beta pung mama-mama, beta pung ade-ade, kaka-kaka yang ada di Bula ini, beta minta, beta punya orang tua yang ada di selatan bilang begini, dengan katong pung bahasa, "Ana ue, o kamoto su e Bula, ole pae sala o esi pesesi." Artinya bahwa ana, ose ke atas di Bula, sampaikan bapa mama dong samua di selatan ini punya salam. Salam buat basudara yang ada di Bula. Ko kesempatan mo ei ao, ko kesempatan mo ei a, karena katong pung kaka ini sudah tiga kali maju tambah ini. Dan betul orang-orang yang komitmen. Kan kalo katong bicara pribadi kan sudah selesai. Masalah pribadi, masalah keluarga kan sudah selesai. Tetapi kenapa? Kenapa antua bangkit? Karena katong belum ada yang seperti beliau. Belum ada. Orang Seram belum ada. Olehnya itu beta selalu bilang bahwa simbol kebangkitan orang Seram itu adalah Kakanda Abdullah Vanath. Simbol kebangkitan katong sebagai orang Seram. Olehnya itu beta berjuang sampai titik darah penghabisan. Tidak ada urusan. Yang penting abang jadi. Dia bisa lia katong pung orang-orang tua. Dia bisa lia katong pung ana-ana. Dari sisi kesehatan, dari sisi pendidikan. Artinya bahwa apa yang disebut dengan program strategis Prabowo itu bisa dilanjutkan oleh katong pung abang tua. Beta sampaikan. Jadi, Pak Hendrik itu tidak kaleng-kaleng. Nanti disampaikan oleh Ibu Sekretaris Gerindra Provinsi Maluku. Begitu. Karena itu anak buah presiden sekarang selaku ketua umum. Sapa mau melawan itu? Katong menang, beta pastikan bahwa katong menang. Tanggal 27 November katong menang. Nah, olehnya itu, dari selatan, mulai dari Kecamatan Tehoru, Kecamatan Amahai, Kecamatan Teluti, Kecamatan Amahai 35.000, Kecamatan Tehoru 12.000, Kecamatan Teluti 9.000 DPT, Kecamatan Kota Masohi 25.000 DPT, Kecamatan TNS 8.000 DPT, 12.000 DPT, dan Kecamatan Elpaputih 8.000 DPT. Katong komitmen, mau Islam, mau Sarani, katong semua basudara. Katong komitmen. Kalu dong datang bilang seng boleh pilih Abdullah Vanath, karna Abdullah Vanath maju nomor 2. Nomor 1 adalah Saudara Hendrik Lewerissa. Dia orang Kristen. Tidak. Kalu orang Muslim, kaya yang sekarang ini, yang kemarin itu, artinya bahwa dia punya apa, punya perbuatan, punya karakter, punya moral seng bagus, masa katong pilih katong pemimpin yang seperti itu? Yang dia seng punya dedikasi, dia seng cinta, dia seng sayang dia punya rakyat ini. Seng pernah dia turun, dia pernah turun di Bula ka seng? Pernah turun ka seng? Pemimpin itu harus turun supaya masyarakat bicara deng dia, supaya dia tahu masyarakat pung keluhan ini apa, kebutuhan ini apa. Jang katong karja berdasarkan keinginan, keinginan dorang, seng boleh. Seng boleh. Katong karja berdasarkan kebutuhan masyarakat yang ada di katong punya daerah 11 kabupaten kota ini. Beta aku yakin, beta aku yakin komitmen Bapak Hendrik Lewerissa dengan Bapak Haji Abdullah Vanath itu sudah jelas. Bahwa insya Allah tanggal 27 November nanti katong sama-sama raih apa? Katong meraih apa? Kemenangan. Kemenangan. Nah, olehnya itu, ketika beta bilang Lawamena, itu semua angkat tangan tiga. Beta bilang Lawamena, semua apa? Menang. Lawamena, Maluku pung bae. Lawamena, par Bula pung bae, Seram Bagian Timur punya bae. Katong tes. Lawamena. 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 Par Bula pung bae. Par SBT Bula pung bae. Jadi, Bapak Ibu semua, jang dong datang parlente katong deng Rizal ka, Lilis ka, apa ka, seng usah lai. Seng level lai, seng level. Seng, kalo katong bilang apple to apple, ini seng level deng uang-uang itu. Uang kombali. Seng level. Katong butuh katong pemimpin yang dia urus katong. Katong, Bapak Ibu dong mau pemimpin yang urus Bapak Ibu dong ka seng? Kamong lia Bapak Haji Abdullah Vanath ini kan berprestasi to. Setau beta, seingat beta, 10 tahun antua pimpin Seram Bagian Timur ini antua berhasil. Berhasil. Dan itu akang ada di Kabupaten Maluku Tengah suka bicara akang, di Seram Bagian Barat suka bicara akang. Untung, untung antua ini dibatasi oleh undang-undang. Kalu seng katong Maluku Tengah bapinang antua. Untung itu. Untuk katong urus Maluku Tengah, tapi kali ini katong punya kesempatan. Artinya bahwa antua punya ide dan gagasan besar untuk membangun Maluku ini ke depan. Pertama, bagaimana katong bisa turun dari angka kemiskinan? Masa katong daerah yang berlimpah ruah, dia pung sumber daya alam model bagini, kok katong tetap miskin-miskin? Su miskin lai, baru tambah akang punya nene moyang lai ekstrim. Ini su miskin baru ekstrim. Coba. Nah, olehnya itu, pada kesempatan yang berbahagia ini, beta ada di muka Bapak Ibu semua ini, beta mengajak. Beta di sini bukan bermaksud untuk beta menggurui e, tapi beta mengajak katong semua. Katong pilih pemimpin jang kaya kalmaring-kalmaring lai. Stop jua. Stop jua, stop sudah, stop. Kalu Bapa Opik, beta pinjam antua bahasa, antua bilang mandi tobat jua. Katong mandi tobat. To? Coba, dong samua, katong mandi tobat jua e. Kompak. Coba dong kompak sampe ka balakang, katong mandi tobat jua. Sabla kanan, kiri, katong mandi tobat jua. Oke, baik. Mungkin itu yang beta bisa sampaikan buat katong semua pada kesempatan yang berbahagia ini, karena ada partai-partai pengusung juga yang bisa menyampaikan dorang punya pikiran, masukan, dan seterusnya, dan seterusnya. Kemudian katong punya Bapak Wakil Gubernur. Beta kanapa bilang Wakil Gubernur? Karena katong punya doa. Insya Allah, Allah akan ijabah itu semua. Lawamena! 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 Parpula Seram Bagian Timur punya baik. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.